110, l'automèia de la fèsta del 16. 16. Nèu espeiton del 16. Prut. Nèu espeiton crostada del 16. Prut. Espachina del 16. Prut. 10, automèia de la fèsta del 16. Adissiatz, sèm a Montaren, ont se prepara la fèsta del 16 coma cada annada, una festassa qu'es pas al gost de tot lo monde. En efièch, un grop d'abitants es mescontent. Anam veire perqué. N'i a pro del prut, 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 n'i a pro. Fasètz partit del collectiu Abitants en Colèra. Nos podètz contar çò qu'es aqueste collectiu? Tout à fait, je fais partie du collectif donc des Habitants en colère. La situation devient invivable dans le village. Trois jours dans l'année, ça pue le pet et on s'en sort plus en fait. La cacha, la cacha. De qué vos arriba alara? I a un problèma aquí? Ah, ò, ò. M'agrada pas aqueste fèsta, fan de bruch, son pas pròpres, e non, non, m'agrada pas. Chaque année, c'est le même bordel. Moi, je peux plus garer le 4x4, je suis obligé de le mettre à l'entrée et ensuite de marcher. Puis quand on marche, on marche dans les pois chiches partout, ça en fout partout. Mais on a un vrai problème de santé publique ici. Regardez les dégradations comme ça, là. Ouais, tiens. Il y en a partout, il y en a partout. Hop. A la fèsta del 16! Non, non, non! A la fèsta del 16! Bonjorn, de qué pensatz de la fèsta del 16, vosautres? C'est vraiment de la merde. Moi, j'habite ici depuis 25 ans. Chaque année, on est emmerdé là par tous ces connards de gauchistes là, mais on n'en peut plus, quoi. Dégagez les pois chicheux là, n'importe quoi. E qual es l'etapa venenta per aqueste collectiu en colèra? Et bah, la prochaine étape pour notre collectif, on va boire un coup ? On fait ça ? Lo collectiu en colèra s'es fach embrigadar per la fèsta del 16 aqueste ser, mas la lucha contunha. Allez, fête du pois chiche, fête du pois chiche, fête, fête, fête du 16. Patapim, patapam. 10, automèia de la fèsta del 16. Je crois que c'est le moment. On a assez d'énergie pour aller réveiller le pois chiche ensemble. Je vous dis, en marche ! Puro estilo, vanguardia, Fashion Week. Último grito de la moda, me cabe que esta moda te incomoda. Los giles dicen se acabó la joda. No te me haga el poronga porque acá estamos todas. Y hay abanicazo para el que se haga el patoba. Ok, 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 ey. Vinieron las del ballroom y cayeron las dragas, frontearon las marronas, les afros y las trabas, maricas arengando, las tortas organizadas. Esto es real power, esta es la real rosada. Yo sé que tenés estilo y por eso el abanico, que sos inteligente y no defendés a un rico. Tu conciencia colectiva me encanta, dame un pico, solo si hay consentimiento. Al que no entienda yo le explico. les cerises de Remoulins, on dit les légumes de Saint-Quentin, et c'est un peu les pois chiches en même temps. Et ce qu'on peut rajouter aussi, c'est effectivement tombé en désuétude il y a à peu près une vingtaine d'années, 20, 25 ans, et la fête du pois chiche a été un élément, je pense, important pour le remettre au goût du jour, pour refaire parler de Montaran et du pois chiche en parallèle, et pour de redonner un petit peu le goût à certains agriculteurs d'en replanter, pour le premier. Montaran est coupé en deux zones. La zone au sud du village, c'est une zone argileuse, profonde, donc ça garde l'eau, donc on dit plutôt du tournesol, des choses comme ça, qui ont besoin d'eau pendant longtemps. Et la zone du nord, en dessus de la route nationale, c'est une zone qui est plus pauvre, sableuse, qui garde pas l'eau, et cetera. Et le pois chiche, il préfère cette zone. Et c'est surtout aussi une culture qui repose la terre. C'est-à-dire que quand vous mettez un blé dur, il profite de la, il est plus beau parce que l'année d'avant, il y avait un pois chiche. Et si vous mettez blé sur blé sur blé, vous usez votre terre, vous la fatiguez. Et le pois chiche, ça repose la terre. Voilà, là, donc la plante, elle est comme ça, donc vous voyez. Donc bien entendu, il y a un pois chiche qui a été semé qui fait une plante. Donc il y a des petites fleurs blanches qui apparaissent un peu partout. Voilà, la fête du pois chiche, ouais, ça correspond à la floraison du pois chiche, exactement. Fin mai, c'est un peu ça. La recette préférée au pois chiche, pour moi, c'est ce que faisait ma mère quand j'étais plus jeune. C'est tout simple, une salade de pois chiche avec du persil, un peu d'ail et une bonne vinaigrette. Et je crois que c'est peut-être le plus simple, mais ce que j'aime beaucoup. Voilà. Atencion, brave monde, vaquí lo cese de Montaran cultivat per Olivier Charmasson. Podètz lo crompar al Pichon Jardin. Potons! 10, auto mèdia de la fèsta del cese. Pourquoi on ne dit pas ces choses-là ? Elle est tout français, d'accord. Elle est tout tranquille, fort. Comme un ouragan qui pois chiche a tout emporté. Tourmenter ma vie de plaisanteries que je ne peux plus arrêter. Comme un ouragan, le pois chiche a balayé le passé, parfumé ma vie comme une oasis remplie de fleurs d'oranger. 10, auto mèdia de la fèsta del cese. Donc, sèm amé Isabèla e vos voliam pausar de questions sus lo pois chichon. Qualas son las varietats de pois chiche per fumar lo pois chichon? Ah, d'acòrdi. Normalament lo disi pas a la television, parce qu'es un pauc secret la causa, eh. Es una varietat especiala qu'es pas aicí, per de que es dins un luec secret, ont i a des òmes e de femnas que van la nuèch de luna prendre las fuèlhas, las faire secar dins un endrech onte lo monde saben pas, e après fasèm coma una gròssa cigarreta blanca e podèm la tubar e faire de sòmis extraordinaris. L'as ja fumat, tu? De segur, me cal pas lo dire, de segur, cal pas lo dire. E lo cese, per sos 18 ans, pensas que lo podèm far fumar? Normalament, òc. Te fagas pas per res, perque cada causeta se va passar plan. 10, auto mèdia de la fèsta del cese. 10, auto mèdia de la fèsta del 16. Bonjour, hein. Je peux rentrer ? Bon, allez, je rentre. Vous êtes la vieille, c'est ça, hein ? Soi una vièlha. Qu'est-ce que c'est bon, je suis la banane. Alors, je fais un petit vlog, hein, vous en faites pas, tout va bien se passer. Alors, dites-moi, vous faites quoi ici et pourquoi le pois chiche de Montarin ? Oh, aquela istòria! Fa longtemps que l'aviái pas contat. Alors, on peut s'arrêter 30 secondes. Le portugais, l'espagnol, je sais pas trop. J'adore le bacalhau. J'ai fait plein de Airbnb à Lisbonne, c'était super. Mais on peut parler français, s'il vous plaît ? Te'n fagas pas, te vau contar. Un còp èra, i aviá un rei poderós. Aviá lo cuol mai polit del monde. E mon cuol? Coma lo trobas, mon cuol? Tan polit que volguèt crear una leguminosa a son imatge. Las fadarèlas l'ajudèron. Aital nasquèt lo cese. Lo rei, qu'estimava son cuol coma s'èra una persona vidanta, exigiguèt que se metèsse a parlar. Alara, lo cuol parlèt. Demandèt al cese: Cese, cese, faràs parlar lo cuol de cadun e cadunas. E tot lo monde se metèt a parlar pel cuol, la lenga de la natura. Las bèstias, los arbres, las ribièras, la nuòch. La lenga del cuol venguèt la lenga de la compreneson prigonda del monde. Mas un jorn, de gents del mond de naut arribèron. Oh mon Dieu, qu'est-ce que ça pue ici ! Ah, c'est une abomination, hein. Ah, faut arrêter. E lo mond s'arrestèt de petar. Lor ventre èra plen de paraulas que podián pas sortir. Èran cofles, nòstre pòble èra malaut. La paraula d'en bas portava la vergonha. Lo mond oblidèt çò que voliá dire petar. La fèsta del cese nasquèt a Montarem per deliurar lo pòble. E prut, e prut, lo conte es acabat. Nous te bénissons ! Nous te bénissons ! Faites-moi péter ! Faites-moi péter, s'il vous plaît ! Pète, pète, pète avec éclat ! Pète, pète, Dieu te le rendra, pois chiche par-ci, pois chiche par-là, pois chiche par-là. Pète avec éclat, pois chiche par-ci, pois chiche par-là. Tè, encara una parisenca qu'es venguda a Montarem per aprene a petar. Tan polit que volguèt crear una leguminosa a son imatge. Las fadarèlas l'ajudèron. Aital nasquèt lo cese. 10, auto mèdia de la fèsta del cese. L'èrba d'a gran, ieu l'ai culhida sus la cròsa del paure Manca pas de ben bandida, l'èrba dau grand. Que manca pas de ben bandida, l'èrba dau grand. Que manca pas de ben bandida, l'èrba dau grand. Que manca pas de ben bandida, l'èrba dau grand. Que manca pas de ben bandida, l'èrba dau grand. Que manca pas de ben bandida, l'èrba dau grand. Esquilat a l'èra, qu'es la libertat, l'amor que t'espèra, garda la vertat. Cal segre l'orièra, lo cròs del balat, grana la misèria quand florís lo blat. E esquilat a l'èra, qu'es la libertat, l'amor que t'espèra, garda la vertat. Cal segre l'orièra, lo cròs del balat, grana la misèria quand florís lo blat. E estèlas e luna, ne veirem la fin, ne perdrem pas una.